السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي وكفى، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. Pertama-tama, yang terhormat, ya, nulle alena selaku imam masjid, ya, sekaligus imam desa. Nasaba napasissekka onna Pak Imam, makkeda iya imam masiji, imam desa tokka. Nah. Kemudian yang kami hormati tokoh pemuda, tokoh pemudi, tokoh ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah, engkaki maddeppungeng ri lalenna iye onrong mabbarakkae, iye wenni pammulang natuju tama Ramalang. Jadi, onna nasampaika Pak Imam, ternyata sudah terwakili. Ya, aga onna ku konsep ku boleh makkeda, makku matu loka puada ku mimbarae. Ternyata napodanni Pak Imam. Awalnya saya ingin memperkenalkan diri, tapi napasissekki Pak Imam. Jadi, saya aslinya adalah orang Kolaka Utara, Sulawesi Tenggara, nekia makkekkuwe sedang menuntut pendidikan yang engke ri Institut Agama Islam As'adiyah Sengkang. Nah, jadi denre mattelepong onna Pak Sekretaris Masigi ku Pak Imam. Ya, mattengngakka manre sibawa Pak Imam mattelepong. Makkeda niga asenna paccaramae? Makkeda Muhammad Isra. Ya. Makkutana makkeda aga gelarna. Ya, cawa Pak Imam. Makkedaka de'pa gaga gelarna. Ya. Syare'ni masigi ujokke, Pak. Tuli makkutana, aga gelarta, Askas? Ya, de' to magaga gelarku. Yang penting maraga caraku dape ro penyampaiangnge, maraga caraku sampaikangngi paddissengekku. Nah, kada tau barangka makkeda naseng nak guru, naseng nak pegawai dan lain sebagainya. Padahal sekarang umurukku malolo mopa. Saya kelahiran 2002. Jadi umurukku makkekku 21 taung. 21 taung dan semester 6. Kemudian, cedde melo upalettu di bulan Ramadan kali ini, yang pertama kali dan yang paling pokok upalettu masalah rokonna sitongenna puasae. Nasepakati to panrita fafikki makkeda dua miti sitongenna rokonna puasae. Yang pertama engka niat dan yang kedua mulle tahangngi. Ya. Iyena jolo siddi, nasaba ku malampe-malampe tu ibahasi. Yang pertama, tegi ritella yasengnge niat. Iyaro ga ritella yasengnge niat, ipametto pa kura laleng ati, yaregga makkedaki ipuada pa. Ya. Nasepakati to panrita makkeda yasengnge niat dua pasiakkappa. Yang pertama, ipametto nasaba ati tongeng-tongeng, dan yang kedua engka napuada na secara tongeng-tongeng. Jadi tabbagi dua sitongenna niatna puasae. Ku pendapatna Imam Syafi'i sipendapat siba Abu Hanifah, dan yang kedua pendapatna Imam Malik. Nasaba eppa ulama fikih yang terkenal. Jadi eppa ulama fikih yang terkenal, yang pertama Abu Hanifah, yang kedua Imam Malik, yang ketiga Imam Syafi'i, dan yang keempat Ibnu Hambal bin Hambal. Makkeda pangulutta Imam Syafi'i, iyatu niatna puasae diwajibkan tiap malam sebelum tidur, bukan sebelum makan sahur. Mega to salah kaprah, mega to salah paham, lopi manre subuh nappa mannia, itu sebenarnya keliru. Karena kenapa? Teks mengatakan, "Nawaitu shauma ghadin." Makkeda bahasa Arab godin, makkebettuangngi baja. Tennia iya essoe. Karena makan sahur bagian daripada hari itu, bukan pada hari besoknya. Jadi, kumanniakki sebelum makan sahur, maka sebenarnya niat itu tidak salah. Akan tetapi melo ipalempu, bukan hari itu yang dia berpuasa, tapi besoknya pi lagi. Makanya sehingga iyaro biasa Pak mubalai ku lalenna masiji e, biasa naparengngerangi jamae, makkeda engkaki mappuasa iye wenni. Itu pendapatnya Imam Syafi'i, sependapat siba Abu Hanifah. Jadi iyaro niat e onronna sebelum waktu tidur, yaregga wenni, yaregga makkedaki pura mattarawe onronna iyaro niat. Ku pendapatna Imam Syafi'i. Tapi ku pendapatna Imam Malik makkeda de, iyatu niat puasa cicemmi. Muniakeng bawang, mabbasa Ogi no bawang ko de misseng makkeda, uniakeng meloka mappuasa ramalang 30 essona karena Allah Ta'ala, jaji niat. Jadi namu de to manniat wenni pemeng, de si marigaga essa menurut pendapatna Imam Malik. Tapi engka catatan, engka catatan. Makkeda Imam Malik, uppanna mupake niatku 30 hari, tapi mattengngang ramalang, purako makkalla, istilahnya sudah batal puasanya, maka engkau kembali ke pendapatnya Imam Syafi'i, naseng pangulutta Imam Malik. Jadi idi makkunraie, ya, iyaro macarepa mopa, ku puraki manniat makkeda meloka mappuasa 30 essona. Neka mattengngang ramalang, ya engka tamutta pole, sehingga gugurni iyaro niatna pendapatna pangulutta Imam Malik, gugurni iyaro niat makkeda mappuasa 30 essona. Neka lesuki pemeng makkeda mappuasa, manniat mappuasa wenni-wenni pemenna. Kemudian, sebelum menyambut kedatangan bulan Ramadan pada malam hari ini, engkaki siaddampeng-dampengeng. Ya, jadi engkaka kui, degaga ambokku, degaga indokku, calaleku utiwi kui. Naantaraka Pak Imam. Jadi idi ibu-ibu e, idi anre-anrikku, wala tomatoakku, wala sulessurekku, idi bapakku, ya, wala ya, ambokku dan lain sebagainya. Nah, kemudian engkaki siaddampeng-dampeng, siaddampengki fadatta mabbali bola, siaddampengki fadatta, beneta yaddampengi, ya. Indo anakta yaddampengi, lakketa yaddampengi. Nasaba meloka jolo makkutana ki ibu e. Bu, oi Bu. Mana mukura mette? Wenni pammula tofa. Meloka makkutana. Pura ga tabelle lakketta? Pura gare. Engkalingani. Bapak si femeng. Opa? Opa. Kira-kira isupungotta purata botting, puraki ga bellei beneta? Pamalewa gare. Sibelle-belle no tu. Artinya apa, siaddampa-dampa ke makna? Pura tu biasa selingkuhka, de upodakko. Addampengka, na tulo melo tama ramalangi. Ya, makkeda tosi emma'na, kede bapakna, bapakna. Pura tu biasa lo laddeka melli ulaweng, de nagenne duitku 1 juta, uwennoi ko dompetmu wala duitmu 1 juta, de wappa addampengka. Jadi engkaki siaddampa-dampengeng, Bu. Ya. Mungkin ini yang saya sempat sampaikan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.